querido pueblo de América Latina y el Caribe, querido pueblo chileno, chilenos residentes en Berlín, berlinesas y berlineses. Queremos conmemorar hoy la victoria electoral del 4 de septiembre de 1970 del presidente Salvador Allende y la Alianza de Izquierda Unidad Popular, la que inició en Chile un proceso revolucionario de cambios antiimperialistas y democráticos. Liebe Freundinnen und Freunde, liebe Genossinnen und Genossen, wir wollen heute das Wahlsieg von Präsident Salvador Allende und der Linksallianz Unidad Popular am 4. September 1970 gedenken, der in Chile einen revolutionären Prozess antiimperialistischer und demokratischer Veränderungen in Gang gesetzt hat. El presidente electo Salvador Allende Bosen decía con mucha emoción en parte de su discurso del 5 de septiembre de 1970 desde el balcón de la Federación de Estudiantes de Chile en Santiago. América Latina y más allá de las fronteras de nuestro pueblo, miren el mañana nuestro. Yo tengo plena fe en que seremos lo suficientemente fuertes, lo suficientemente serenos y fuertes para abrir el camino venturoso hacia una vida distinta y mejor, para empezar a caminar con las esperanzadas alamedas del socialismo que el pueblo de Chile con sus propias manos va a construir. Compañero. ¿Están criticando a la Nancy su forma de hablar? Der designierte Präsident Salvador Allende Bosen sprach in einem Teil seiner Rede am 5. September 1970 vom Balkon des chilenischen Studentenverbandes in Santiago mit viel Emotionen. Lateinamerika und über die Grenzen unseres Volkes hinaus blicken Sie auf unseren Morgen. Ich habe volles Vertrauen, dass wir stark genug sein werden, gelassen und stark genug, um den glücklichen Weg zu einem anderen, zu einem besseren Leben zu eröffnen und die hoffnungsvollen Wege des Sozialismus zu beschreiten, der die Menschen in Chile mit ihren eigenen Händen aufbauen werden. El proyecto político de la Unidad Popular fue una experiencia nueva en la historia del mundo, lo que le dio un carácter universal y de validez actual, abriendo nuevas perspectivas y esperanzas en la lucha por la justicia social y el camino al socialismo. Vivíamos entonces una situación favorable desde el punto de vista internacional, debido al triunfo de la revolución cubana y a la existencia de los países socialistas. Das politische Projekt der Einheit des Volkes war eine neue Erfahrung in der Weltgeschichte, die ihm seinen universellen Charakter und seine aktuelle Gültigkeit verlieh und neue Perspektiven und Hoffnungen im Kampf für soziale Gerechtigkeit und den Weg zum Sozialismus eröffnete. Wir leben zu dieser Zeit in einer aus internationaler Sicht günstigen Situation, die durch den Sieg der kubanischen Revolution und der Existenz der sozialistischen Länder zustande kam. En la base de este proceso revolucionario estuvo nuestra clase obrera chilena, la que contribuyó a esta victoria con su gran tradición de lucha y su alto grado de sindicalización, con más de 100 años de lucha. Ella era ya el prerequisito para el profundo cambio de la sociedad chilena, en cuyo centro estuvo siempre la unidad del pueblo, la que culminó con la formación de la Unidad Popular en 1969. ¡Viva! El fundamento
de este proceso revolucionario era la superación de la democracia burguesa para ir abriendo espacios hacia la democracia socialista, marcado por su carácter humanista, que la unidad popular llegó consecuentemente adelante durante todo el proceso. An der Basis dieses revolutionären Prozesses stand die chilenische Arbeiterklasse, die mit ihrer großen Kampftradition und ihrem hohen gewerkschaftlichen Organisationsgrad mit mehr als 100 Jahren Kampferfahrung zu diesem Sieg beigetragen hat. Sie war bereits die Voraussetzung für die tiefgreifenden Veränderungen der chilenischen Gesellschaft, in deren Zentrum immer die Einheit des Volkes stand, die mit der Bildung der Unidad Popular im Jahre 1969 ihren Höhepunkt erreichte. Die Grundlage dieses revolutionären Prozesses war die Überwindung der bürgerlichen Demokratie, um Räume zu öffnen zur sozialistischen Demokratie, die durch ihren humanistischen Charakter gekennzeichnet war. Die Unidad Popular führte diesen Prozess konsequent durch. Esta inmensa tarea hace imprescindible elevar la conciencia política de la gran mayoría de los chilenos, elevar su organización y fortalecer la unidad de las fuerzas de izquierda. Estas premisas son hoy el aporte central de la Unidad Popular en la lucha por una nueva constitución en Chile y la emancipación de los pueblos latinoamericanos del imperialismo. El apoyo popular fue aumentando a pesar del sabotaje económico y la violencia desatada por la derecha. Para enfrentar los ataques y actos de sabotaje de la oligarquía, se reforzaron los comités de unidad popular a nivel municipal, se formaron las juntas de abastecimientos y precios a nivel de barrios para combatir el mercado negro y los cordones industriales para proteger las industrias. Estas organizaciones encarnaron un nuevo tipo de organización de base y participación de la población. Diese gewaltige Aufgabe hat es notwendig gemacht, das politische Bewusstsein der großen Mehrheit der Chilenen zu schärfen, ihre Organisation zu erhöhen und die Einheit der Kräfte der Linken zu stärken. Diese Prämissen bilden heute den zentralen Beitrag der Unidad Popular im Kampf für eine neue Verfassung in Chile und die Emanzipation der lateinamerikanischen Völker vom Imperialismus. Die Unterstützung für die Volksregierung nahm trotz der Wirtschaftssabotage und der von den Rechten entfesselten Gewalt zu. Um den Angriffen und den Sabotageakten der Oligarchie entgegenzutreten, wurden die Komitees der Unidad Popular auf kommunaler Ebene gestärkt. Die Versammlung für die Kontrolle der Versorgung und Preise auf der Ebene der Stadtviertel zur Bekämpfung des Schwarzmarktes und die Industriegürtel Cordones Industriales zum Schutz der Industrien gebildet. Diese Organisationen verkörperten eine neue Art von Basisorganisierung und Volksbeteiligung. Los primeros requisitos básicos para el camino a la sociedad socialista fueron la nacionalización del cobre y el salitre aprobada por el Parlamento y la profundización de la reforma agraria aprobada por el gobierno anterior, lo que permitió la expropiación de grandes latifundios, y se dieron además los primeros pasos para construir el área de propiedad social, usando procedimientos legales existentes que no cuestionaban la juridicidad del sistema vigente. En este aspecto, en el aspecto económico, se instauró una política de acentuada redistribución del ingreso, inscrita en el programa de emergencia de las 40 medidas, programa que se encuentra hoy más vigente que nunca. En el punto internacional se puso fin a la subordinación del imperialismo de Estados Unidos y se persiguió
un nuevo tipo de relación económica entre los países industrializados y los países en desarrollo, como también se restablecieron las relaciones diplomáticas con Cuba y los países socialistas. Die erste Grundvoraussetzung für einen Weg zu einer sozialistischen Gesellschaft waren die vom Parlament gebilligte Verstaatlichung von Kupfer und Salpeter und die Vertiefung der von der vorherigen Regierung gebilligten Agrarreformen, die die Enteignung von Großgrundbesitz ermöglichte. Darüber hinaus wurden erste Schritte unternommen, um den Bereich des gesellschaftlichen Eigentums aufzubauen, wobei die UP die bereits hierzu bestehenden Gesetze ausnutzte. Im wirtschaftlichen Bereich wurde eine Politik der akzentuierten Umverteilung von Einkommen eingeführt, die im Notprogramm der 40 Maßnahmen registriert wurde, ein Programm, das heute mehr denn je Gültigkeit hat. Vom internationalen Standpunkt aus wurde die Unterwerfung unter den US-Imperialismus beendet und eine neue Art von Wirtschaftsbeziehungen zwischen den Industrieländern und den Entwicklungsländern angestrebt, sowie diplomatische Beziehungen zu Kuba und den sozialistischen Ländern wieder aufgenommen. Los enemigos del proceso, la derecha y ultraderecha, se opusieron inmediatamente cuando fue la victoria del presidente Salvador Allende y que tuvo que ser ratificada por el Parlamento de acuerdo a la ley del país, quien había alcanzado la más alta votación con el 36,7%. Esta ratificación en el Parlamento estuvo condicionada a la firma del llamado Estatuto de Garantías Democráticas exigidas por el Partido Demócrata Cristiano, partido que estuvo finalmente con los golpistas en 1973. Die Feinde des Übergangsprozesses, die Rechte und die Ultrarechte, opponierten sofort dagegen, als der Sieg von Präsident Allende nach dem Gesetz des Landes vom Parlament ratifiziert werden musste, der mit 36,7% die höchste Stimmenanzahl erreicht hatte. Diese Ratifizierung im Parlament war an der Unterzeichnung des sogenannten Status der demokratischen Garantien geknüpft, das von der Christdemokratischen Partei gefordert wurde, der Partei, die dann 1973 auf die Seite der Putschisten wechselte. Frente a los avances del programa de unidad popular, el imperialismo de Estados Unidos puso a andar toda su maquinaria destructiva en concomitancia de la derecha y ultraderecha chilena. Según documentación desclasificada de la Agencia Central de Inteligencia de la CIA, el 15 de septiembre de 1970, el presidente Richard Nixon designó como encargado del proyecto para derrocar al gobierno de Salvador Allende a Henry Kissinger, conspiración que termina en un golpe cívico-militar liderado por Augusto Pinochet el 11 de septiembre de 1973. Kissinger fue recompensado por esto en octubre de 1973 con el Premio Nobel de la Paz. Chile en 1972 ya estaba bloqueado económicamente, no habían créditos internacionales, no se podía comprar alimentos ni repuestos, faltaban los medicamentos, situación denunciada por el presidente Salvador Allende en su discurso en la Asamblea de las Naciones Unidas el 4 de septiembre de 1972. Situación que se repite y que están viviendo hoy Cuba, Venezuela, Nicaragua y otros países. Konfrontiert mit den Fortschritten des Programms der Unidad Popular setzte der US-Imperialismus all seine destruktiven Maschinerien in Gang, in Absprache mit der chilenischen Rechten und Ultrarechten. Laut den klassifizierten CIA-Dokumenten ernannte Präsident Richard Nixon am 15. September 1970 Henry Kissinger zum Leiter des Projekts zum Sturz der Regierung von Salvador Allende, eine Verschwörung,
die in einem zivil-militärischen Staatsstreich unter Führung von Augusto Pinochet am 11. Dezember 1973 endete. Kissinger wurde dafür im Oktober 1973 mit dem Friedensnobelpreis belohnt. 1972 war Chile bereits wirtschaftlich blockiert, es gab keine internationalen Kredite, es war nicht möglich, Lebensmittel oder Ersatzteile zu kaufen, es fehlten an Medikamenten. Eine Situation, die den Präsident Salvador Allende in seiner Rede vor der Versammlung der Vereinten Nationen am 4. Dezember 1972 anprangerte. Diese Situation wiederholt sich heute in Kuba, Venezuela, Nicaragua und anderen Ländern. Estos 50 años de la victoria de la Unidad Popular en Chile cobran especial significado luego de la rebelión social iniciada el 18 de octubre del año pasado en contra de los herederos de la dictadura de Pinochet y la actual crisis económica, social y sanitaria agudizada por el coronavirus, los que ponen de manifiesto la actualidad del programa de la Unidad Popular. El pueblo ha comenzado a abrir las grandes alamedas rumbo a un proceso constituyente en el que debemos asegurar su carácter radicalmente democrático y popular y que no sea impedido por los enemigos del pueblo. Salvador Allende dijo en su último discurso del 11 de septiembre de 1973 en Radio Magallanes: tienen la violencia, pueden someternos, pero los procesos sociales no pueden detenerlos, ni siquiera con el asesinato, ni siquiera con la violencia. La historia es nuestra y la hacen los pueblos. Desde aquí decimos no a la Constitución de Pinochet. El pueblo unido jamás será vencido. ¡Venceremos! ¡Bravo! ¡Viva Allende! ¡Allende vive! ¡Viva el pueblo de Chile! ¡Viva! ¡Viva la Unidad Diese Popular! 50 Jahre des Sieges der Unidad Popular in Chile erhalten eine besondere Bedeutung, nachdem der im Oktober letzten Jahres begonnene soziale Aufstand gegen die Erben der Diktatur Pinochet und die aktuelle Wirtschafts-, Sozial- und Gesundheitskrise, die durch das Coronavirus verschärft wurde, die Relevanz des Programms der Unidad Popular unterstreichen. Das Volk hat begonnen, die großen Alamedas, die großen Alleen, für einen verfassungsgebenden Prozess zu öffnen, den wir radikal demokratisch und volksnah gestalten müssen und der nicht durch die Feinde des Volkes behindert werden kann. Salvador Allende sagte in seiner letzten Rede am 11. Dezember 1973 in Radio Magallanes: Sie haben die Gewalt, Sie können uns unterwerfen, aber die sozialen Prozesse können Sie nicht aufhalten, auch nicht mit Mord, auch nicht mit Gewalt. Die Geschichte gehört uns und sie wird vom Volk gemacht. Von hier aus sagen wir Nein zur Pinochet-Verfassung. Das vereinte Volk wird niemals besiegt werden. Wir werden siegen. ¡Venceremos! Para concluir, queremos decir que nuestra América Latina y el Caribe ha heredado el extraordinario legado de la obra de Salvador Allende y de la Unidad Popular, sin el cual es imposible comprender los procesos progresistas de los gobiernos de izquierda de principios de este siglo que han conmovido a nuestro continente latinoamericano. Por eso decimos, compañero Salvador Allende, presente, ahora y siempre. ¡Viva la unidad de América Latina y el Caribe! ¡Venceremos! Abschließend möchten wir sagen, dass unser Lateinamerika und die Karibik das außerordentliche Vermächtnis von Salvador Allende und der Unidad Popular geerbt hat, ohne dass es unmöglich ist, die fortschrittlichen Prozesse linker Regierungen zu Beginn dieses Jahrhunderts zu verstehen, die unseren lateinamerikanischen Kontinent bewegt haben. Deshalb sagen wir, Compañero Salvador Allende, Presidente, jetzt und immer!
Hoch die Einheit Lateinamerikas und der Karibik. Wir werden siegen. Venceremos! Todos juntos, el pueblo unido. Jamás será vencido el pueblo unido, jamás será vencido el pueblo unido, jamás será vencido. ¡Viva! Okay, wir spielen jetzt ein bisschen Musiklieder und dann kommt